Nie? Mhm. Po to. Sarada chodzi na hardzała, idzie do wody do bycia. Idź chodź do pici. Aha. Idzie, idzie. Jacuzzi, to jest szampanskie? Szampanskie jachody, ja idziesz. Jedu. Co ty za Tylko ty masz czerwone tanga. Klaudyjny Klaudyjny gaczki. Wejdź na pokolenie. Chodź za to. Do podwodu. No! O, codziennie! Celi. To ukrywam. Celi. Na minutę do... Vero. Codziennie w ogóle. Minutę do... Jaj! Chodź do góry, prawo, krakowko. Mury! Nie sadziłem do kokos. Wziąłam go. Krasim. A cię dziwko mam. To powie, masz jeszcze, tu jest woda. Super mi ten ruksek stał. Sprawię teraz. Boha. Ja mnie kocham. No i kogo? Winio! Winio! Milan! A gacie mam mokre, to... A to ani nie idzie. Jeszcze sorry, płynął.